Taflatse kafla. Edze be mieʋe vi alo mianye be míeʋa wɔ ehlɔ̃ kɔ le mía ŋu. Ehlɔ̃ kɔ menye vodu wònye o. Ao, enu wònye zɔ kpli mí. Dzɔ, míedzɔ kpli. Maɖewo li wonye batawo, maɖewo li wonye blɔwo, maɖewo li wonye dzɔviawo, maɖewo li wonye lãƒeawo, maɖewo li wonye likeawo. Woli nenema ʋukeke kɔ yie. Ehlɔ̃ wònye. Yi ke be mia ma ɖoɔ, ehlɔ̃ kɔ ko nyi ge mia la kɔ. Evɔ, enu no, enu na nyo na mi, agbe me na fu na mi. Mie hiã ne mia yi vodu aɖeke gbɔ o. Mie hiã ne mia wo naneke le agbe ya me alo ayi megasi aɖeke gbɔ o. Ehlɔ̃ kɔ pɛ ko nyi ge na la. Gake mia mɔmɔ ƒomevie va nɔ me ƒe video gɔme. Help me. Ɖo ma nye hlɔ̃ ɖo me li fiɛ. Mie wɔ dze ŋudɔ o. Ehlɔ̃ ɖo li fiɛ mo dze kɔ ge ɖe, edze ma kɔkɔ ge ɖe anyigba o, ɖɔ fɔ dzi o. Ne ɖɔ fɔ dzi kɔ, e, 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 egble nu tso ŋuti. Ke dza ɖewo gbugbɔ gakpo gbɔ. Ehlɔ̃ ɖewo li fia molena e rɔba kutsa o, kutsa ŋutɔ wolena. Ehlɔ̃ ɖewo li fia moɖuna zikake o. Ehlɔ̃ ɖewo li fia etsi me ame mekuna tsi dona ɖe wo ŋuti o. Miegɔme sem la? Ta numɔwo katã dze be mieƒoe via alo miasrɔ̃ nu tso eŋuti. Vɔ miesrɔ̃m o. Aƒedome yi ge nàla ebia dziwòlawo be hlɔ̃ kae nye. Gake miava nɔ TikTok ne ame aɖe be koklozie yi, e tomatosie yi, sabalae koe na mix kɔ, alo nàko dze ɖe ƒeme mɔnu, alo nàko dze ɖe nugui me, nàko nui ɖe nàto dzoe kɔ. Enu nyo na ame vava ge le wò gbe me. Mènya ne wò hlɔ̃ kɔ ma miewɔnɛ o. Vɔ nu ma ko nègae wɔ fia kɔ vɔ. Agblẽ gbedome na ɖokuiwò. Vɔ tsɔ megbe nàva nɔ ƒedometɔwo gblẽm be ye yeƒe aƒedomea Monana be ame ame yina ɖe ŋgɔgbe o, ɖe wogblẽ ame dome. Evɔ wò ŋutɔ va pike nu le social media ewɔwɔm le wò gbe dome yi ke be le wò hlɔ̃ kɔ mea, mewɔnɛ o. Miegɔme sem ɖa? Merci là-bas.